asone o aye au nai au malo aina etuma wele twafa vai muli be ya Yesu awa ia ua fasalo tomai na te lavea I mai foi tanto ia so faingata o mai fili oto ile asone o ae au nai au malo aina etsa vai Uli pe ya Yesu awa ia ua fasalo tomai na te lavea I mai foi tanto ia so faingata o mai lene o uso mene ia o tautumau malene fahanga etia ile atua Yalu lota famalolosi ile maluena aleni malene amono otomiloa ele seme avale aoma lota tina Fili oto ile asone o ae au nai au malo aina etuma wele twafa vai uli be ya Yesu awa ia ua fasalo tomai na te lavea I mai foi tanto ia so faingata Tanto pepe se pata sia tua ilende uso pele ia bonsatumau Malene fana etia ile atua Yalu loto famalolosi ile maluena aleni Malene amono toiloa ele seme avale aoma lototina Pele ile fama losima Tumatna ile fama losima Tupulanga talavo ile fama losima Lotua malosi oia Malosi otnafayai Loguaina pele ile fama losima Tumatna ile fama losima Tupulanga talavo ile fama losima Lotua malosi oia Malosi otnafayai Pele yo uso pele yo ototumau Malele fanga etia ile atua Yalu loto famalolosi ile maluena aleni Malele amono otoiloa ele seme avale aoma lotatina Lowaina pele ile fama losima Tumata ile fama losima Tupulanga talavo ile fama losima Lotua malosi oia Malosi otnafayai Lotua malosi oia Malosi otnafayai Lotua malosi oia Malosi otnafayai Hallelujah. Good morning, church. Hallelujah. Welcome to the house of the Lord this morning. I was glad when they said unto me,
Let us go into the house of the Lord. Amen. Watato fia fia. Ele ona ole fale. Ha ole mamalu ole atua le watato ulu atua ile neitao. Enter his gates with thanksgiving. Enter his gates with praise. Enter his courts with a humble heart. Hallelujah. Enter his gates with thanksgiving. Come to his courts with praise. Enter his presence rejoicing. Singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth let the sound of praise sing with all their hearts. Enter his gates with thanksgiving. Come into his courts with praise. Enter his presence rejoicing. Singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth let the sound of praise sing with all their hearts. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. And his mercy endures forever. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise. Raise your voice to sing. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. And his mercy endures forever. Lord, I glorify you. Lord, I glorify to my beloved. Lord, I glorify to my beloved. Lord, I glorify to my beloved. Hallelujah. Elelele ali. Taimi uma. Hallelujah. Watato ulu atu ilona mamalu. Male fia fia. Male oli oli. Amene male vi inga. Ona watato iloa. Mamauti noa watato tofo ilelele ole atua le neitai au amene. Watato o mai fatasi le neitai au si ile vi inga. Male fafetai le atua. Utetali tonu foi. Waleva na sauni lo loto. Waleva na sauni lo tino. O lo mafau. Ete tapua ile atua le neitai au. Awane ifa alame lave seme ya te oe. Ya na o Yesu. O lo tawi o le Yesu. E maua ilo manuia o lo malosi le neitai au. Fa manuia le tua. Ilau tapua inga le neitai au. Hallelujah.
Uamato fatasi alalanga mabalau iloso afa Yesu Uasili silava Olovinga matote avatu Lo fama lo longa Lo fama lo longa Lo faola sana yo bailo malo Ile lalo langi pero na faya ile langi Come on, let's sing together, church. Uamato fatasi alalanga mabalau iloso afa Yesu Uasili lava Olovinga matote avatu Beona faya ile nani Beali fata unulo fina Leali afia mai Afio mai ya oe Fatu mai ile mene Tua matolima, fantasy mama toloto, io via io. Uamato fatasi, alalanga mabalau, iloso afa Yesu. Usili lava. Olovinga matote avatu Lo fama lo longa Lo faola tanga yo mailo malo Ile lalo langi beona faila langi Leali fata unulo vinanga Matolima, fantasy mama toloto, via via Salatu lo loto ile tua le tayao. Le tawana wina le ngango le tua. He is here with us. Femal tala salamo mo tato le tayao. Leli ie. Ye fa matala mai o lo mutu. Ona o tau watu leo lo mutu lo vi inga. Awa wele fika ngalo isaulanga. Ana fika ngalo yai. Wo watu lava. Wele fie isaulanga mu. Taulanga ile tua o le loto momo lea. Lea tuai.
E te le ina sia le loto momo ma le nutu momoia. Te sala atu tātou tūlai le nei tai ao. Open up ourselves to the Lord. Tātou mala au atu I le atua le nei tai au na te tū upo le vi inga yo tātou ngutu. Mai o tātou wanganga. Tātou te whaaleo atu I le atua le vi inga I le nei tai au. O upu na te tū yo tātou loto tātou te vivi ai. Let the Holy Spirit give us a word to worship Yah this morning. Amasotore amakosotore amamasata. Hallelujah. Yes, ala ngona loa le ngango le tsue lau tapu inga tapua I nei taiao. Koshotola makoshotola makasha. Yes, Lord. Uamata fatasi, halalama mabalau, ilosu afa Yesu. Usili lava, olovi amatote vatu. Amele fama lolonga. Amele fama lolonga. Nafao la tanga yo mailo malo. Ile lalo la ipeo na faile lagi. Le rifata unulo finanga. Lima, Fatsima, Matsoloto, Yavia, Yes. See ato tato lima tato te vi. Oh, your fire, Lord, feeding Everybody worship. Shout to the Lord. You're so good. Yes. O upo le inga e te tūio mato la motu mato te alanga. E pa ia e mamalu e sili oe. Mama soro makasatara Mama Siria Bakotsoto
Simama toloso ia via io sia tua manzolima faccia simama toloso ia via io sia tua manzolima faccia simama toloso ia via io Lift up our hands. Exalt the name of the Lord.
There's none like you. Silly, silly lover. Oh, thou art worthy. How great is our Lord. Yes. Oh, so. Silly, silly lover, oi. Marvel. Yes, Yes, silly, silly, oi. Silly, silly, oh, leali, e maualunga, oh, e fanene, e maualunga, oh, ia tua uma. lift his name. Lift up your head. Uplift your
and worship you, Lord. Yes, we bow and worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you this morning. Let's go deeper into his presence, standing boldly there. We thank you. Oh, my sotoro mama. Father, it's a blessing. It's a blessing to be in the presence of the Lord. Ole manuia, ole mafayo no tatu tutu, ole mamalu, mamalu. Allowed yourself, allowed us to stand and feel the presence of the Lord. When I worship from afar, we're just close to you. Very close to you now. We bow down and worship you, Lord. Yes. Yes. Pamasane tu ile mamalu. Holy of holy. Yes. Oh, makasatera. Bow down before you. Standing before you. We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh.
teifo matapuai ya Yehova. Teifo matapuai ya Yehova. Ifo atu Teifo matapuai ya Yehova. Teifo matapuai ya Yehova. Yes, Salamakosotoria Mama Sotoa. Yahweh, Yahweh, Batula batile tualele chayao Yahweh, Lord, feel
o le mamalu o le tua le menei. A watu lau pati te whawhitai le tua le nei tai ao. Glory, glory, glory. Tua le mea le nā te iai. Whawhitai e le o mamau lo tātou o tua lo ia te i tātou. Thank you, Jesus. Au tātou iai le mamalu o le tua le nei tai ao. El ngona mai, si ilo lima i le tua. E whaafafonga le tua le nei tai au I lau walanga ma le tātou wala au. E suafo Yesu le nei tai au iai le whaamalo longa I tutono le whale le nei. Tuulo lima le mea le nā e te langona I mnau mia le tatalo ti ngā o lo tino ma e whaatua tua le mana o le suafo Yesu le nei tai au. I lana whaamalo longa. There's power in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. Chalo lau whaamalo longa le leitai au le tino ke riso. I mātou a iei sauningo le leitai au. Ai o silo na lima le leitai au. Pa iane pa wifo le whaunga mai le langi. Whaamalo longa o ke riches right now I le suafo Yesu. Be healed. Yes, hallelujah. Tango le claim la whaamalo longa o le leitai au. Mai whaafitai I le atua. O ai lai mai moa mai le leitai au sauninga le leitai au. Wheo e maua mai e sauninga le lei aso. Mala au le suafa tātou te talo whaatasi e le nei tai au yo o atu le whaamalo longa le mea le nai te iai. Ta lia le whaamalo longa le nei tai au le suafa Yesu. We give you glory and honor and praise. Whaafitai mea lofa. Whaafitai le mana. Whaafitai ono o Yesu le suafa o mātou wolaina. Mātou te langona I nai le whaamalo longa I le aso ma le aso. Le whaamalo longa I nau mātou tino o mātou loto mo mātou wanganga. E maua le file mu e o tangata. Ina ia le lei mātou ma oe ia so uma. Lau whaamanianga le nei tai au, le tino ke riso. Yes, we give all the glory and honor to your name. Matu leo lau pati whaafitai le tua le nei tai au. We worship, we give you glory and honor and praise. We
lo suafa Yesu le nei tau. Ala ile mātou te talo. Le bi inga le nei tau mātou ta pua ia tua i ate oe. Ia vi ia oe whaavavau lawa. Amen. Whaliu I lau tūtau matau, lau tūtau mawale. Ia ma whaamanuia ia I le nei tai au. Ia ona tātou walala le ilalo whaafitai. E whaafelo I atu I le nei tai au, le sauninga malu, I le suafa o le tamā, le alo ma le angang pa ia. Whaina tātou maua le nei aso, whaapopo le tau soifua, o le tātou wola. Taitaina fo'i le soifua, lau le lei o tātou mātua, maise le au whainga aluenga, pa ia malmamalu le tātou e kā le sia le nei aso. E uina tātou sāva vali pēa I leo langa nei, whaasanga mai le mai, mea whaalawelawe ia I tātou, whaafitai ia ua iai Yesu ia tātou, malona nganga e whisoa soani mai. Nei tā au whaafelo I atu I mātua o le whale, Dad and my mom, my Lord soifua le nei tai au, ia le li, ia me se fo il pa ia le au whainga aluenga, o tō whaltua, ia whaltua fo I umwhai o na tātou mafuta le nei aso, mi ia le li. La tau fo I whai malanga mai, ia, whaafelo I atu le sauninga le lei, ia le maola le tai au, I lau sunga, mi ia Yesu, ia tātou whai sauninga le nei aso, toi fo I mamanuia o le atua. Whileo ia tu fo I il pa ia man mamalu, o le au mātutua, le au sinisina, mā lol te talo, tā po ia whaiva matiute, o loo ngā lulue ai pēa, I mātou o loo whao ngā, I le whinga ngā lo le atua, I le wha mālo lo ngā le atua ne tātou mātutua. Le leadership, ia, le au te inga o le tātou ngā luenga, ia whaamanuia fo I le atua whaafilo I fo I le nei tai au, I le suafo Yesu. Tātou uma, mo whai o nā whea le nei malu, ia le lii, tātou whai sauninga mai lātou mai mua mai, le tātou live stream, ia whaafilo I atu le tātou sauninga le nei aso. O le tātou anga I le fionga le atua, a whape iei le aonga sasa e tālo le pese, le au whai pese, ia onga nā solo lo lea. Talo mai mo le tātou tamā, ia ina maua fo I le malosi, ia e au mai e le whaalinga o le upu mo tātou le nei aso. Ia au saunde fo I tātou I pokalami o le leitai au, lau whi pese, sunga te whaafengainga, ia usu mali tātou pese, ai tu lai le tātou aonga sā, pia whaape ele aonga sā, ia ona tuina lea I le fionga le atua I tātou tamā, le leitai au, whaamania tele le atua, God bless.
After you pese. So lo tu sile. Tu si Mateo full malatolu. Greetings in the name of Jesus. I'd like to welcome you in our morning service. Only one service on Sunday. Okay. Ole faiupue sefulu. Mateo lona mataupa sefulu malatolu. Matthew 13. Ole faiupu sefulu. E o ile sefulu malefitu. Maua tu sana mai amene. Okay. Tato faitau fatasi, faitau. Ono mai ai leon so o fa pe mai ia te ia. Sale me o e fetalai atuai ia te ila tau fa oto. Ona tali atuai le o ia o fa pe atu ia te ila tau. O fo ina atu ia te o tau yo tau ilo mea lilo ale malo o le langi. Ua le fo inatu ia te ilatou. Wa o le ua iai mea. E fo inatu ia te ia. E atili tele ai ana mea. A o se le iai mea. E ave e seina fo ia te ia le mea ua ia te ia. O le mea lea o te tautala atuai ia te o tau i fata oto.
Awa o lo lātou vaai lātou te le vaai ai. O lo lātou whaalongo fo'i lātou te le whaalongo ai. Pela ngona. O taunu wai ia te i lātou le valo anga Isaia. O whaapea mai. Whaalongo lava o tou. Ai tou te le langona. E matua va ai fo'i o tou. Ai tou te le i loa. Awa ua mafia fia loto le neinu. Ma ua whaalonga tā, o lātou talinga I whaalongo. Ua moe ini fo'i o lātou mata, ne I wā ai o lātou mata, ma whaalongo o lātou talinga, malangona o lātou loto, ma liliuina o I lātou, ma o whaamaloloina I lātou. Amu ia o tau mata, a wā ua wā ai, ma o tau talinga, a wā ua whaalongo, a wā moni, o te whai atu I a te outou. E toa teleperofeta ma tangata mi o tonu sa nau I le fia I loa o mea ua outou wa ai iai. Ai le I loa, na lātou fia whaalongo fo'i I mea ua outou whaalongo iai. Ai le I whaalongo ai lava. O te fia tala noi lo finangalo I le nei tae au. Whaalongo elangona le tala le lei. Listen and hear to receive the good news. O le taua lea, o le avea oe maso o Yesu. O le ama noa le lei lea. E wha mauti noa I lava e oe lava ia. Le whai o oe matangata muli muli I le ali. Okay, the opportunity we have to be a follower of Jesus. Ona. Ua mana o mia lava le prove lava oe lava ia te oe. Le moni o le tala le lei ia te oe. Ona e to'atele e o mai. E to'atele va ai. E to'atele whaalongo. But the problem is they are not receiving the good news. E o mai, e wā ai, e whaalongo, ai whaingatā ia o na lātou talia le tala le lei. They know the gospel, they know the good news, but they are not receiving the good news, the power of the good news. All right? Ona e, o le tāua I o le iloa, o le tala le lei, I le mea lana te iai, you are surrounded by the gospel, by the good news. Ia I loa I te tonu o lo fale. Ia I loa I te tonu o lau marriage. Ia I loa I te tonu o oe malau whanau. Ia I loa, your everyday life is with the gospel. Right? Langa, o le iutaia, ese malenu ese. Okay? The Jews are very different from the Gentiles. Or Gentiles are very different from the Jews. E makua ese mamao a le iutaia malatangata o nu ese. Ina iwa liutino tangata le atua, ma fio mai Yesu, na iloi I. E whaingatao na talia I utaia Yesu malana tala le lei. Langa fo yo utaia lava ia masani le tulafono. Tulafono sa.
a fai mai a e sa na whaamalolo se mai la Sabati. E sa. No one can change it. Dai se sina tsuia. Lea lau saura tangata balona lima fia whaamalolo. Ai fai ai le iutaia. E sa. E sa na whaamalolo i la Sabati. A o le tala le leia Yesu. Na sau noa i lo Yesu iai. Whaafethea la pe apa ulau ma moe i le lua. Ia le ali. Fai mai. Na matou maua le fafine leo mulilua. She committed adultery. Fai mai Yesu, a le aisi tau wanga sala. Fasioti. Whaalongo le fafine muli lua, o fai le tala a Yesu. O te le fasioti fo i ate oe. But go and sin no more. Whaalongo yu taia i le tuai ngā tala le lei le nofo mai Yesu. Le sau Yesu e au mai. Whamela tala tuspa ia walatu sa ili se mea e fasioti a Yesu. But the question to the church, because you are Gentiles, o le lotu a Yesu, o tangata onu ese, o le atonu ale mea ngai kengo foma oe. Are you trying to be like a Jew? Or are Gentiles, they just listen and not receiving the good news? Amen. Mena le lotu fo ia, wola fa sala fo le lo. Vai atu. E alu Yesu le fale o fine mulilua. E alu Yesu le fale o tangata anga sala. Ai le fe tau i le mawhau o le iutaia. Mana tua, e ese ale kula fongo, ese ale tala le leia Yesu. The law is different from the gospel. Mela na nai whao ngā Yesu le awala lea. Speak through parables. Sau noma ya Yesu, ia na tala whaata oto. O tala whaata oto, o tala whaingo fie, o mea o le lalo langi, ai whaata tau i le langi. E whaalongo lanta ngata i tala ia. E whai mai le tala le tuspa ia. E le mala mai tangata. Even the disciples, e o ai so. E le mala mai fo i lato. So it's too easy to understand. To listen, but not understand. Pe e whaingo whianga whaalongolongo, e whainga kānga malama. E alalana tā ua i lo loto, le nei fo i whe au i lo, ia i lau whai tau. Ina ia momoli atu i le e ka le sia. Ia te oe, are you living the gospel of Jesus? O e ola ina le tala le leia Yesu. Ia le o le so o le wa fasili.
Sea le mea e te whetalai ai I whata oto. Mua. Whai mai Iesu o te mana o ia o tau I loa mea lilo. O le maa lo o le atua. O le wingo le tala, a tala noa mai whaafata oto, wa tini ai whaingata. Ai se a, wa makaonga fola mai, mea e tele malama mai. You can see, I can loa. You can listen, but you can't hear. Awa o le fesili whaingofia, are you living the kingdom of God at home? O e o laina le pule, po le malo le atua ilo wai. Hallelujah. Me lea la iana. Fai mai lo le tala Iesu, fa mai amu ia o tau, o la tau tala I so, amu ia o tau. Le anga e wha lilo le abatuino le malo le atua. Ai ona o tau lawa iai se mea. Mea ngā leng fai mai tala Iesu. Amu ia le tangata o la iai se mea. E koe avaku iai masai si mea. A le tangata le iai se mea. Po le ala ma le mea ia te ia ese. Ala lana fina ngalo le atua tātou te whaalongo ma tātou I loa. Lana tala le lei for us to live the kingdom of God everywhere you go. A tau loa le ma lo le atua o le mea le langi ai whaatanga I le lalolangi. Ona o le ma lo le atua e ai le pule. E te longo fia alo uso nga ke le malama lama I le malo. E ola e leise. E ese le pule le pule. E pule le makiva. E pule le wha vai vai. E pule le misa. How's your home? E pule le misa ko fale. E pule le makiva ka ko ai. E pule le wha noa le tatou ai. E pule e se senga yungari. How's your marriage? Langa e ala na whapa ia ina I whaipoiponga. Ina ia whanau. Mai whanau a mio atua. Lau tala vai len whaipoiponga nafi. E ala na whaapea le lalolangi. They break the covenant of marriage. E le whaapea with divorce. Ese I ala ua. Aru le se whaatau mani mea ai whaakau mai anga o me fi ai ia. E whakari ai long ko rua pe aru ai whea. Not knowing you are breaking the covenant of marriage. Whana nau mai lota maiti. Ka maiki ulava vale. Ta maiti whaalonga kaka.
Fai mai lo le kwa leanga tele ngi ka mai ki. No, the parents, they break the marriage. Wa pule ai. Ele o le malo le atua. Al malo le lang. Na ona whaalongo ala i le tala le lei. Ai le langona. E va ai i va venga ai le iloa. Hallelujah. O la ua tuli e se mai e su mai le sunako. La ele o manao le malu a Utaya ia Yesu. They are looking to kill Jesus. Saulo Yesu la unga lunga va. E ke fiwa su el whenga kuai pe ise me whape ngai whaingi la ni loku lunga va. Wai una o le ngā luenga Yesu i le nuu naumati. Pe or ko ngā vau. Mena na umalona la unga Yesu fai Yesu yon so. Wa mai yon so. Yesu ele se falo lo ai tangata. Ai fai Yesu, give them something to eat. Ele I fai Yesu sa o to. Ele se me ai mawai a katia kala Yesu. O ave I se me ai. Ua fiu lau so o ma fau pe fa feng ko fitil fa fitau. Are you all right? Hallelujah. Ona o le soifua lava ia o Yesu e va venga fa solo atoa. O le winga le tala, o le malo le atua, o le malo e tumu I va venga. O le malo e tumu I le manu malo, o le malo I le pule. E pruma yala ya te oi. Le mo I o ngā mea. Is your home a happy home? O se whanau, fia lau whanau. Or are there still complaints? Hallelujah. O le wingo le tala wai lea. E fefe tangata sala e o le malu. Ai sea, fasioktia. E fefe tangata muli lulua e o le malu. Au ae fasioktia ai. Wo fia fa malolo mai. Alanga sanga fa malolo. Ile aso le fa yele lok. O Yesu le usau I fafo mai le malu. La vea I tangata. Aya sau vo ila Yesu. E tautala I le mea lilo. Ar tala ngai ola I tangata. O le tala ngai manguia I tangata. Hallelujah. Tala aru malmalu e oki. Aya sau vo I kafkafo Yesu ele malmalama. Ele fasioti la Yesu. Ka ua ia le iai o se mea ia te oe. Hallelujah. Mai o le ua iai se mea. Koe vaku foi ele atua ia ke oe se mea. A le se mea. O le ale mea lakalaka kia ke oe. Ave ese uma ele atua.
Ino, te lor me te manau mia. Very simple. O tala Yesu, follow me. Nangol manguyor so. O ia esta mai me fa pena. Follow. E te mansani lo le mele au e te ustai oi ak te oi. Ngai lolo lea wa e te tala lea vanoa po le whai te toa. E la ua kuai e lea tua mea i ak te oi. Lea la ua whaalongo le so. Po le tangata le ia ke ia se mea. Fai mai le tala Yesu. Ai ai se mea o ia te oi. E kua watu lea ko se si mea. O la tau tala so. Ai sea, langa o tangata la e o mai. La tau te whaalongo, la tau te le langona. Living as a disciple. Whaamatangi mele au ki usika ia ke oi. Ai fia muli a Yesu. Menai le malamala mai pe telu le. Il kalanga Yesu. Fai atu lo Yesu. Lete mawal Mateus fuluon. Fai atu lo Yesu. Lela walu Yerusalema. O te hokti ai. Tolu waso o koe. Ai fai mai pe telu ia Yesu. Ele o se me va pe ngai yakti oe. Lava fengo yakti oe le mau te kua ki o kua. Fai lo ia Yesu. Satani. Adu fafo. Adu i utua. Ai fai mai. Hamor sa taulu. Ele i maliu Yesu au whakala lea Yesu ia pe telu. Hamor sa taulu. Au le ustai oe yakti oe. A taular sa kaulo ia petelu kai minga e ki nga ia petelu wal fa salanga le a Roma fa sioti al tangata ele iloa e petelu e ia le mea le a faia Yesu sa tau Hallelujah. E te whaama sani loa e au e te ustai oe iak te oe. Onga e lo lea o le mea whaia Yesu sa kau. Nai vai lea. Te leku ua i lalor sa taulo Yesu. E a mo whaasolo akoa. Ai sea, langa o le power. O le pule. O le mana. O le poto. Ua alu Yesu i le langi. Au mai a Yesu le sa taulo. Ua manu malo a Yesu. Na vailea e ke le koe mangaku whaia inga. You will never give up. E ki ngā. But you'll never give up. E whai tala tangata. You'll never give up. You can easily forgive. Because you know the power and the wisdom of the cross. Aia, wa uma nga whaia Yesu le sa taulu. Wa alu Yesu nga ki ngai le sa taulu. Awa au mai le sa taulu o le pule ma le mana i te oe langa
o oe o le so o le tangata o le malo o le atua. Haleluia. O lona winga, so se kala lava Yesu, e te fia whalongo iai. Langa, whai mai le tala le a Yesu, o le mele le wha apehai tangata. Ua maa fia. O latou laungutu, o yo latou loto. Ua maa fia o latou loto. Vai le o le tele o lou usita ia te oe. O le kele ngā o le maa fia o lou loto. E uma ua e leilo atonu apa o le felme ke loko iai. Me whanai, whaingofia nga i kāku i o. Whaingofia nga ke e atu i o. Ua whaingofia foi, o na whaalongo. Ai le langona. Ia holoa, sue i tusi. Whapea latou, e mauai Yesu. E voi lea, e le whaasolo inga whaingofia, whaasolo inga whaingta. Ai le ai. O le ia, o le mulmuli ai Yesu. Haleluia. O le mingtala, me le mana ian mole ainga. E tele i a fio mai i le lalolangi nei na oe. You came through a family. You were born from a mother and a father. Na e sau, o le ainga. Na e whai atu lea, o lo ofu lea lan moana. E whai mai lesi, lea i o le mumu. E wapere, ana ua train ai oe. Awe te usika ia oe ake oe. Try to submit. Ia la whawhenga ko usita ia Yesu mamawa ilu ngā penga ole. Su e tu lau tama waru whaloloa. Me vo ia va pe va lea like ia oh no we wola mai I lo wai o ke le so nga kang e o ai lo ko ngi ele ku o yak ya e tu il tanga lo tina lo sa wa le fai lo to lu o ma sangia ku le kanga les e fa penga e ola cinco langa e kele ave o lo kama fai lo ko lu ke vai alua pula le ofu fa ka o ka velia me vela na te vai ko divided love me ye ku kopu ya inga no when you amaka mangi se me fai ngofi o lava fenga lo fa se me fai ka penga o ka bai me Hallelujah. O te le I maa fau ka sau ka se lo. You know, ka tai foi le loto. I have to be very careful. Ele fai ai le meu te loto iai. Man tua voi. E te kula I lunga o le level leo le pule. Le piko I lunga. Fai ngofie ku le menga, fai me le, ku me lale, fai me le.
E u fai mai Yesu, ai fa Yesu, Yesu ku o mea. But learn to, like, ale. Ia ngai manga ia ai, e va kulo van valu leu. Va o ile ai la te ia le. Leu tatu matan tatu o mai le a inga o le atua. If you don't really know how to control your family, manga ia kara kuspa ia o ke kangon ngaluenga le ko. Mo moti mo tem ta po to look for yakwa. Aja, langa e te manga o te o winga mai le mele. Awe te usitai oe ia te oe. O le o tafu ilia. Try to confirm to someone else what you want. Ama ka mea ngai me whapenga. O le winga o le talvo ilia. Before you buy a car, Lord Jesus. E mana ia iau. Me voi e tanu, mai mam. A le ilo se mea, a le ilo ki, Holy Spirit, o le wha maongi o le ngā mea. A iai ni mea ta te le fia ai, awange i kou sita i a ka ikai sa, e ma fia ai loka loko. A matana ta wala au, i le atua. Aia, langa o le tangata o le malo le atua. If you are a follower of Jesus, if you are a disciple, you have to know you're facing the King. Ai mga kumuli a Yesu, ngai tfasangat ko. Ela na tala noa tu le mele. E te wha masangi le mea. Ma e wha longo lo le tala le. Wa wha ku walu lo loto ai sea. O le koe mafia fia le loko. E o le teimi e whai tau e lau tu spa ia. Wa e wha longo tu pio le tau tala ma i se si a te oe. Ai sea, wa e masangi a. E ke fasili le atua le hala ula unga le fai. Even though I study this and I study that, sa ue artae ao, te tiri lopo launga lea, ai fai mailo uloto, Yesu fe vo il mele la e faia. And I learn a lot from that. Ai sea, e ser manga yo loko ai mangi fingifi. Langa me whainga langonga le kalinga lea, ai mafia fia le loko. Ai alanga mangi fingifi le loto, wa e masangi te fesili. Langa o le sa wha masangi mai, e ma whainga o ai ale wha ila le pusa aisa. Nu whatule o loutina, a wete tango iai o le wha ia papa. Ai a wha peo lo watu hatu se vai o papa e alu maoe. E umae, wa mafi alo loto. Aja, wa ele masangi se kala se se fai mai ia te oe. Hallelujah. Telo au masani, me le fa mai tangata. So le lau loku e pente koso lau lotu. Fa ea. O loku pente koso e la unga marve mau. Praise God. Hallelujah. Preach, brother. Over Jay, you know my church? E o olo yo lato loto, they silence. E le leid whaalongo. Ai le o le maloa le pisa. Ai le leid whaalongo. Hallelujah. O le winga o le tala mo i lea. Wau wa ai atu i le au mainga Yesu le whaata oto.
ua matua whaafai fie lava. Hey, teilo, o te tonunga whaakerisiano, it's far different. Mai oi karikongunga o Mosalemi, ma. Ono kua whainga kao, ngā karikongunga. You can read, you can study, it's hard. It's hard to understand. Tātou, whai ngō fie. Ai whai mai le tala Iesu, o le naina nā atu I le mea whai ngō fie. Mea o le langi. Hallelujah. Leanga o le tala le lei alea. You know, like, te lomo le la leve vela mai, le la leve vela mai. E mel taile ngao. O le same sun alea, e malo o si ma. Whapenga for kala le lei. O le kala le lei, e nuti momoi ai le loto, ua wha maulalo. O le kala le lei foi le kasi, e wha malo ai. Le wha longo le tangata dishonest. Hallelujah. Ai, a whaingir si maa voi lea e. Ai kim, e popole ala o ka muka o e vai ir si maa. A le la, ai tu o e whafole. E mel tele ngau. Ai malo ar si maa. That same heat. O le tele le lei voi lea. E nuti momoi ai, pe wha maua lalo ai. That gospel, that good news, humble the heart of those who humble themselves. At the same time, e makua I maloa ia le loto, o le tangata, e le wha maongi lo la loto. Amen? O le wingo le talwa ilea, a e su mai le sauninga, pe te whaalongo-longo, me wana e leina, ois tangata e whaalongo mai noi mea whaaleanganga, oi o le vave o le comments o le negative. Te le karikongu le whaonga inga whawhinge, o ke le karikongu I mea lo whaaleanganga pa ia. Na te leiloa, o le kala le leia le kasi, nga ke whaamalo oa ia. Hallelujah. Lalo fa longo tal. Amata I se me amata. Yo lava fenga o fa longo o pule la akele. Fenga o lo maksiki ngale ka wanga o mai ele aya. Fa kau marka vale se avel nga ka vale fa kau meris ka vale se lava. Aisa, ele masangi e fai le ali. Ata ua I ole melia, o lo fa masani. Can you ask someone? E ala wa ai mai le o tinga o lo ulu. Fai mai lea, mana ia o tau te le lalo sope. Na lea marisa pelu e o tia so pelu nau tau mai lalo. Like, e te vai ale fa pe na, te pe wa fa masangi, au ngi fa mali e inga oe. You have to start from somewhere. Umana e na failau fa malos, ia e talia e fo ise manato seisi. Fai mai ate oe. Mana ia lau launga ko tikia. Au te hika.
Alu e koe. Tatou teo mai uma ia nā mea. E olo nei loa ta te le fia te lia. O ia le se songi mai. Ku ua se longa kaia le ulo sui ngal. Hallelujah. Le la fasili le so. O le ale me sa no ai fata oto. Wa fo ilanga o tangata ngia ma sangi la ko le malu malu e sa me la fa le malu malu. E sa ngoi e sa le a ai o mai ngai. E fa makala le wa lulu le saito. Ele fa makalangi me fa pengal malu malu. Nenga a uma fa lunga le va. Ya, fai oile au kele. Amen. Le foi la ua. Au mai ia tātou. Foi lea. Ne te o tātou liu iu taia. Se longa mai farsa fatoa. La ua tala. Na yo tina ia sili melisia so ia te. Te lei fa longo la va te fia alu Israel. O va te ina yo tina ngai le saka kupe. Fai mai o lo pepelo ia. O va kwea. O le kele yo kupe o kele fa longo o ia fai fe au Israel mai ia fai fe au. Fa o ke alu mama o ia. O le Israel fa le nganga. Hallelujah. Pawal mea ue fai. O ta talo. Mo Israel. Ia o fu isa so te fia ta fao. O wal fau te ta fao. Ni te ua pia. Sa o la te le kaungia. Le ai. Ai fia alua. O alu. Alu. Alawinga lau tala voi le. O le tā ua ia. O le awa noa. Ua maua e tātou. Anga le sa vali ese Yesu malu malu. Ele ese mea kako. Lea la ua fio ma Yesu inu ese. Po ua au maila na tala le lei inu ese. A ele ilo le mea maka. O le whainkaianga e maua le mea le mga oile atua. Ia lea li, Awa fu i, mana ia i o le melea, tala lei o e tamama le tina, e va e tu fu i hola ma le tala lei a lau whanau. E te le tau tinga i, o loko, e te vea kuae, you are surrounded by the good news. Hallelujah. Mea ufa fetai le atua, so le ufa fekai le ko le hola i o mako o kala lei. Mako o mama ke kala lei, o mako fa ngau fo i hola kala lei. Amarika, se mang wia ko wai. The gospel is open to the Gentiles. Nā le tolu ama le afa tausanga o Yesu na sauai. O le awa ngoa le waku umai o le lua afa tausanga a umai le awa ngoa ingu ese. Even e o oa i le taimiri ngei. E leo whaingo whiankaria i ukai a Yesu. A tonu e te whaalongo iai. Nanga mo whaalongo e complain ki siango. I le kalia i ukai o Yesu. O la ua tala nu ese, oni. A weke whai ki o, oni. O te le whai atu e sao mea le complain nei lato. O la vangoa o maua.
A whai o leo wa sau tala le lei. Even my home is open to the good news. Amu ia lo wa inga. Wailea, mai pe kala ngoa la waile le lei o le atua. E a ai ama. Le ufa o popo mai lo ai. Haleluya. Mau ki le kala ngoa ngi misa, mangi ese esenga, mangi ya. Al mafua anga. Kala le. Ai manga o le ainga o le file mu. The answer is the gospel, the good news. Neva pelea, kwa leva kelenga lo loku nge ainga. Whankala loko. Ona e leo malama fole tangata. Pola mea lenga mafia loto. Upu mafia wale mawhainga through waku le upu le loko. O lai malama talinga. Ai poloka le loto. Ai nganga mafia le loto. O ngai le masangi tele le loko le uskai. Sai ngā me wanale, se ilonga ke whaalonga kua kaia whaka mai, ia tatou ana pongi. Se ilonga e whankula a oki, whaka awa kua wara kakalo. E ui ainga sao, ai leo sao la makanga. Nungui, e toi ora whapena, e alua, se ilonga e whankua le mawhainko kongi le mela ai ka alafu ai. Whaka o le tu wai alo whamai. E wa ai atua wa te lea whawhika uli. Whaka oi ese ka ke whisili ai. Endai, woi kansela sali, lalolangi, kansol mai. Hai wa levang ka kaunga e whisili ia Yesu. If you want to follow Jesus, do not obey yourself. On mela ngai whamasangil melea. Sao el me kausami. Lela dua er sifungi e koefetilia. Sao e. Au te ia le whaiato lo to olua. Mena wa e fete e whapena. Ia, e tangalo sifungi tongi la pisi. E tango tu le puvai inu. Inu. Olo loto lai pe. Ke le pule. A te loe, la ua matana tonga fiti lo loko. Ia maka o nga mangifi whapea. A whai atu se whautuanga. Ua mawhai e lo loto o Natalia. That's the problem with churches. Wea kuku lunga isi ka i loko. O whai le loko I ole. E uma e. O loko nga a makai divisions. You'll never find that in the Bible. Na whaalongo lori kala, la ua whaaku le loku. La ua maka ngai whamai. Ia, wao ngā whai whaftai le atua ua avea whai men tupu. La men kupu. O le fusuanga le ua matou o ai whaatu le si lotu. Whapea le se mea mai le atua e le ai. Ai tea, mafi le lotu. Le kalia se whaukuanga. O la whawhelanga whasili lunga le me le ino atu. Alatu lo ne e whato ese. E whailau hani. Han, look at my loco. What do you think? Ia whakulau han, o le lua le wha, ala mafia fia. Ina ua mai foi leile lotu.
lai tau su e pe whawhenga o whiti, na fo tonga whiti i le loto. Au lai ta atia le fionga le atua, le whala velawe. O le mawhainga pick up le fionga le atua, ko ngā whiti ai mangaku ka ngaka. Ai sea, o whiu kuspa ia tau tala iai. Se ilonga e pāle misa. Ea, ue whaalongo i se mewa penga. Ua ngā fo ile mena tupu. Ua tupu mai ai le nei, le ngā ruenga le atua. O le makuata sea, i singin muka upsisirin ma. Amen. Never na, a sau le koe ngā loku whape ngai whai mai a keau. Fia lako i lalo le LEM, o ke whisiri, o whenwha ngau me lo. O vailo le iai. Ana whisiri loko po whenwha ngau merko loko. Whai mai, whai mai, whai mai, whai mai. Mā koutou le whaolainga ka ngaka, whaolainga ka ngaka, whaolainga ka ngaka. E ke anu ke whakau ka amul mā keki. La fo e whai ai le open air. La fo e whaolainga ai tangaka. Are you alright? Ai leo se loko mela. E le whai ai on mā keki loko. Salamongei. Nei te ua whai oe. Masa tangata whapenga. E te tango e vai se whaafitauli. E whai ai ngā ruenga le atu. O le fia fersipi for kako fersipi. E mā ngai ako fersipi lalei ole. Surrounded with the gospel, man. Hallelujah. Awa fo e te alatu i o. E le whetau i o manatu ma mea lai manatu o le lava enga. Ai te leilo, lopo o la fofoma i aile mea le ia te oi. O lo manga kua e whaile mea, whai. Harua lua e whaapelo, sa o le leia lea mea. A mata longa o learning ar kaimiringi. O le tala le leio ke mangui ai. I have to ask God. Kaimi uma. Ai sea, wai ai lo le taime te go through al whaafita uli. O, e te le tau au kango po o whele akua. Ai sea, wa masani lo watua. E te mga o mia lo lang sosoangi, kumai o. E wa ai mai lo ua whaale tonu le mea. E kumai ale akua. He's available at any time. E whangoa le akua. E a fio mai la le atua. E sau noi a te oe. Langai, e se ale papanga kai mose. E se le papanga whaile akua ia mose. Tau kala le papa. Nanga, walawa le papa lenka. Po le maliu leo Yesu. A ora sa tau lo Yesu lea. E te tau kalai. Lang fo i lewa ia te oe le pule. Lang o le pule leo le mea leo se mea oe. O le mea ngā avaku ia te oe. O ngā e fia leo fa pisoli. E se le maa ngaia. That's where you spend your time with God. Ele tau wang. O e kakalo. Pea no whai atu. Mafu anga le wala inga whai fong kakalo. Aisa, ele kakalo ka ngaka. Se ilonga e whai le fono tatalo. E vetu le pei apua i mai le vi inga. But, e esea le fono tatalo. Ele leanga le fong kakalo. Ele leanga le fong kakalo. Kau vinga whai fong tatalo.
E ese ale fono tatalo. Ese le tatalo e le au noa. Alright? E te lau fatu lau ke lea karikongu whangkalo. O ia, o sol mea. Fai whangkalo whasipi. Fai. A o tangata e masani e tatalo e le au noa. Amen. O tangata whaapena, tangata talo i le au noa. E masani ala tau e tuu ala tau loto. I le atua. Nā na wa ai atua i le mea le whitaui, tuu lona loto i le atua. Nā ke le whaia fōta kala i ai. O le mea le e, mana o ta pena ai tātou, ia whaingo fia i le tala le lei, o ngā o aku ia ke oi. Nei te wai whai mai a te, whaalongolongo so o le tala lei. I want to see the proof. Mea nai, wai atu loa, wa le eisi tupe, wai aku loa le mawhainga whaini mea lea, e ke wa aia kuae le o whaasanga i le atua. O lai whaasanga so se fall whaafika au. And there you'll find the good news. Ele through. It's a mafia. Fear meu. Pe se wall. Pidiki wangare le meu. Wakule. And what kala le li. E no fall farsa. E veve la ilingo fall farsa. Al fala vela ve mafia. Fear lo na loto. Ele o. Through wakule. Me fionga le atu. Manuia leo lo. Masa pati mo isu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fai mai o lo lātou vaai, lātou te leiloa. O lo lātou whaalongo, lātou te leilangona. O le winga o le tala voi lea. They have the opportunity to hear, to listen, but they can't hear. A e, whaitau nei le, o le mta upo e ono le, tusio e pelu nai, e a mata i le melea, whamai, tātou tuu le mata upo mua a keriso. Ai whamai, ia tātou wha o atu i le, wha atoanga. Let's leave the elementary teachings of Christ, but let's move on to maturity. Ole mewa ile esele tā ua i lo uloto. Leanga, ole mata upu mua. Ole mga awal me e whai a Yesu, ole mga awal me e. Ole mingo tala voi lea, ole mingo kar voi lea. Ole me e whai a lea tua i ate oi. That's what I mean. E whai a Yesu i ake oi. Maka upu mua ngā, au ela i kiki. E whai a lau ki ngā lau la e. E whai a lau ki ngā lau mea ai. E ta i a lau ki ngā lau lima. Ai matua. Wa e whai a mea ai a lau ki ngā. Wa au te whai ngā luenga e whai se whaatau se ofu a lau tina. Wa tangautu ta i le lima o lau tina. Aija, pangalau e matua. Ona, o tangata laititi. Whai mai le tala le tuspa ia.
ua ngofa ma koe sui whaavae o mea. Whaavae o salmo, whaavae o whatuatua, whaavae... Oi lea e pa ungo fia ila o kerisiango. A ualua le loku a ua kerisiango. Sui whaavae o mea. Me valna, fai ngofianga sa wango fa marfarsa. Kusa pere kerisiango. E ngofa marfarsa. Did you go to church? Yeah. Ar whaavae o mea, o lea kalia, Iesu, whatuatua, il suafa o Iesu, e ta ua le whangau. A lea tua. Whaavanga o mea. Me ngā lenga whaingo whianga ola salamo o tangata. Aita, salamo, aua leanga sala, ai li liu lea tua. O whalanga o tangata whapena. Kere koe anga sala, a o le li liu lea tua, ele ai. Sui whaavai o mea. A wale mai, tu sa pe kakele fia ile li. A aua ke anga sala, se kia. Ue sui whaavai o mea. Lenga lue antu le atua ia tātou. Lenga lue le atua ia te oe. Lenga lue le atua ia te au. Whai mai, or ka ngaka ngā i loa le mana malama. Or tangata ngā i loa le mana. O le ngata ngā i loa le matautia o le atua. Aia, e ola pa u. A le ola pa u ngā. O toi nofo ma wha sa taulo. Yesu. A whai mai le i loa le mana. O le mawhanga wani me wailea. E ma... A le wawela e ta pena lo amatanga. E unga mafia fia ale mea ua e le lango ngaku. Me wapelea. Oh, I'm a born again Christian. Sa whare kakaro le whaarutanga. Uma. Au wai le whaonga. Whainga si aki lauloko. O le ale la ngona e lauloto. O le tala lele. Ia leli. Langa o le sau o le tala le lei ai. E te tele atu mea ia e whaakali mai le atua. Nanga o le tala le Iesu, whamai, e tele perofeta. Ngā lātou fia whaalongo i mea ia wau tau whaalongo. Ngā lātou fia i loa mea ia wau tau i loa. O lona winga e tau mai ai. O le tala le leia le atua, lea ma le mālo le atua. E silia kuai oe. O le manga ia i or kala Iesu lai. Whai mai, e le ai se tangata na whanau mai i se manawa o se whawhine. E silia kuia i onga le papikiso. Nongo winga, po aia perfecta o le whenga inguai. E silia i onga le papikiso lenga whangau i kalange o Iesu. E vaila siu siu o kalanga. Mai a o le titi le malo le atua. E silia i onga le papikiso. Ar tangata le malo le atua. La vea i tākou. Pei fōlinga mai. O le tala le lei. Le lope silia ko oi a kea.
E si dia kula uvala wingal ukama. Lo kama sa sel mekis. Ai si dia kula level o yelo uvala wing. Acha, ele nga al malo le tu malang kala le. It will be bigger. Nang tawali. O kele ku ua le loku si tangaka. E si dia lo uvala wing. O tu ua le loku tangaka kele aku longa vala wing ai loa. Ele angal fapea. Se nga oki kula ku ki sole oki malelo. Ma pengal mele ku por kele lo. Nga oki al founder oki akolo. Pe volinga mai. Pe sakala lele al founder la sakala lele Yesu. Hallelujah. Amen. A faina ferwa ilo tamata vale. Si dia kula ka vale. A faina ngofolo ka mal vale lu poku moi. Ya ilo kele akul me. Ai lengar va pe. Ngau ke kwasko inga mo uma se oli me. Bali lu po fe o yai. Nga pele le skala le a Yesu. A skala le yang laku ai. One day I'll go. Kile mga o nga maku ai nga. E manguia. Kile mga o nga fai fe au mau laku ai nga. Kile mga o nga isi. Te mga o ia tumu le lotu i tangata manuia i te tale. O le mingo tawo i lea. Awara kangi loro kama kango po. Oe kele pei o. O Randy lale. Alu e ta pena le leima e toe vaai. Do you have something that the gospel will increase in your family? Ma e fetini mai lea, what something? Na elwa le tanga tala Yesu na, before you carry the mana, the cross, oe ke usikai oi ake oi. A makua i manga ia le melena. A whaiwa e masangi ai le melena. Amu ia oi. Aisea. Christ is available for you. Wavango Yesu te mi uma. Taimi lelei. Kami kinga. Taimi kinga. Makai me whaiei tala tangata. Awa o lea le me tupu loku. E ka ua ihala uingo. And I'm not saying I'm ready, but I have to accept it. Because my calling is to save. A whapa marta mai titi whaale ko ngunga lea bio ilu. He's my child. A sau le lotu tangata whaalonga ka. Lau whangau. Nanga o lau ta talo nei le atua. O ai e te tuuina i le lotu le nei. Ia manguia. A ole manuia. I le o se manguia o te avatu i lo lima. O le tala le lei na te whaavanoa loto. Hallelujah. Aia, langa ina nei mau
tatou le maua le malo lea. Au kou wa ai e le lalo langi kaimi ngei. Malo le lalo langi lea kau whai control le mea. O tangata voi la, ua sili aku na latou teritono o malo le lalo langi. E le iloa e tangata le kalar kuspa ia. Nations will be destroyed. E wha umakia, malo umalala. Wha umakia. A wha umakia ngei la, o lale malo e kau tei ai. Hallelujah. Ia tunu nei tatou tenu no foi, il malo. Te vai a koe control uma mai il malo, me umo, yes. Lako kiu ke ngā. Nau tala voi lea, ai fia no fo mau. Aue ke uia le wala pongsa. Inau whaila ulai senge whai poiponga. O mea ia e lua ngā. So inga me nale, e sau e whai poiponga, e whai ei pepa or whawhinge. Pe whai ei pepa or kamaloa. Uma e controla mai le malo le langi le. Hallelujah. Nana uma no whai pepa. Te. Ko whātai fua, manguia la tang fua. Vai atu i le me o lai le lotu. A woi e destroy whaakasi al malo le lalolangi. Ma le loko. Ia le ali. Me umma ia la anga lue mai ele malo. Me ia le lei ai oe. Aur ko fiki na ke pule oe. Fala vela, ele me faiga e ese ai. Lango le que ngo foi malo. Me lalanga ka ua i louva ai kala lele. O fer kala lele. Ia ke oe. Thank you, Jesus. Ele raninga i wha al malo lok. Me na wei loi kongo loko e whai meo kengi. E o whai lo leo pāloka. Ua ia ku kua e la hinga ia e whala kou. A pia wui kālo whai. Tālo whai le loto. Ua mafia fia le whaalongo. Ua whai ngā kāo ngā lato i loa tala lele. Ana wha pea i loi le taimi anga wha o lai ngai, ma wha maasangi aua le iustai o ia ia te ia. Nai vai lea, e lea wakuar sa kaulo se ilonga, aue ke uskai mua o ia te oe. Me valana, e lea malamalana ma tangata sa taulo Yesu. Pe whai ngofia ianga le uskai ia, e uskai ia kanka ia ke ia. Aisea, ele whaatanga ina sa kaulo Yesu pe ele pe aku me leo lo sta i o ia ke oe. O le winga o tala e whainga taona e ola i le pule ma le mana ma le poto o le atua. E a whai e te usika ia o ia ke oe. Amai, au e te usika i o ia ke oe. Ia. Amor sa kaulo. E lea lua ko mo sa kaulo.
A whaalongo la tangata tātou mai, ki ngā la le mea, ki ngā la, le ai. E leise singa ke whaalua ingar ti ngā o Yesu. Nā tau o Yesu tātou mai, wa uma, whai ngai mo o kou, sa kauro leo wai fia kia au, la waku ia te o kou, i le pule, ma le mana, ma le poto. Ai, langa te usika ilo o ia ke oe, e le usika ilo sa kauro. E le usika ilo le pule, ma le mana, ma le poto. Uma e wa whailo poko, uma e. Hola i ka halafu. Ola whaangongoa. Ola i ese a inga. Ia leli. A mai lea. O profeta ia na iai. E si dia kun mele mga ole atu e kau ke olai. A whaitau atu lai le talana. Whai mai sole. Whai mai. E tele profeta na lako fia i loa le mele ua kou i loa. E tele profeta na lako fia wa ai le mele ua kou wa ai ai. Fasili. O e vai le mea sili aku le mea vai le perfecta. O e loa le mea e sili aku ngai loa le mea nai loa le perfecta. E le avatua e le atua se mea whainga kāia ke oe. Pau ar kako le loa le amkanga. O le lano langi. Ei ul whawhanonga. O le tangata muli a Yesu, ei ul manguia. E le ka ia fua kakau ki ngā lalangi. E awe kakau manguia. Ngā ngāua e le langongar ka lalei. Hallelujah. Na vai le whai le wala uhinga pe i whai kohai. Pe i whai ki ngā. Latu fo i le whai le wala uhinga whakama. Pe i whai ki ngā. Whai le wala uhinga whakati ngā. Tina, e whai ki ngā. Pe na uswha manguianga. A whai e te leo i loa le manguia o le atua i lo wala uhinga as a mother. When you come to church, the thing will get worse. Mena, len fai mai Paulo le tusi o Timoteo. Timoteo, if you don't know how to look after your family, leave the church alone. Langa a lei lor ka ngakong fiti longa ainga. O i makua i wha le kong, wale loko pe asau i whaisau ko fiti loko. Te pe al me vana le. La lua kwa launga ala e. A kapili le li or kingafa mai. Sau ilalo. Aja, e se al kala le fai aku i. E se le mela e ola le fale. E le pruvinga fo e kamai ke mo i mea la. A karitongu lau whangau ia ke oi le fale. O, ko inga e kua ke siale. Upo le atua. E wha longo uma. A le karitongu ka mai ki lau, me la fai le fale. E ke sia kule upo le atua, a pisa ka mai ki ma. Ma feo i solo, mai, ma ngai ar kala lo ka mar ka fao. Hallelujah. Let our children see and prove to them we are under the kingdom of the king. E ia ka kou pule, mana. E le mai maua e lofu sipa ue fue ka mai. They will follow. Aisia, lau ke fia muli, i se makua e karikongu iai. O mai foi lea, e fia muli foi ska ai o loko e.
Muli ai. Ao to foi fersipi. Ala fa pe ko inga o ila so coffee se. O ka fia va ai al mako kai. Hallelujah. O vela nai matou, lau matua. Mai fia va ai al matou fai fe au. Se fia va ai al matou fai fe au. Fa pe karsia i lol fai fe au le fia va ai atu. Ko mai wa mai fai fe au. Ko inga oki se isuiska ko fai fe au. Nangai. A vai nei o tu sina un tabu na suto. Na fata oto. Ya, e tau tala tu Yesu fata oto lulu saito. Oh. Va persole. Hallelujah. Va persole. Lea la fata o malama. Au a fata otona, ua lewa nei tu spa ia, tau te whana nau mai, ua lewa nga. Ai, talo sia ia whapea, po o whea kongu ale ele leu ke iai. Whai mai, ua pa uisi le awala. Ona lele mai iai lea o le manu. Lale ua lu aku male mangu. Te wako lea aku vai ua alu male manu. E te vai aku lea tu o tangata. A le saikonga. Lulule. Awa. O le whaingo fia i ona e malama e whapelea. Leiki o a whelelea i solo a o lea mea. Kakai a koe lea. Le ki ovo ia uola o ke le fia ngofo le mako whare ke fia ka whao ai ole. Pei se sai koe le lea ku whapea. Amen. Yesu Ana vai lea. E te no whao e me whai taule. E to latu na whai taule on tau na su tonu mai vai po whea kongu wale mea ngai lulu iei oe. Ne whapele le anga te le me leo le. O le vatu i tui. Au wafu i le wa lulu atu. O tupu whatasi ma. O awhika o mea. Tita moni. Tita moni po te moni. Ua ola whatasi ange ma. Whapelea. E hala lu inga e ola whapea. Nei whapele, leiti oa. Whaini mea ai ele kofu, ia kaua i misa. Ngofo ma aidis furuai, ia alu whapea. Te whaile ola e meo vau, kuitui. Fiu masi a inga i Samoa, ia se kou kupe inga. Ai kari aku ke fong ele fuangi usilang kupe. Ole se alofa. Aja ese le mea laua. Awa ole saito lenga pa ule ele. Awoi e fua mai e. Se lau. Ole winga tala voi lea. Ole manaya i ole melea. When you hear and receive the good news, work for it. Ole ele. Ai kor se furu isi. Ai onga se furu isi. Ai se lau isi. Anga le lenga yaile. Ka lengi e kasi.
e maua lua. Langa o tangata lenga yele lua, nga maua wha. Wha lave lave. E lei loa le tasi e mwhainga. Nga maua resi kasi. Meu whata oto menga. Haru lo leo, tangata kilo iai, a o whaalongo I lea fionga lea tua. I have to work for another 100% of what I have. E vai lea te mga oi, e ola lo ua inga re serau pasenge. Kusa penga e a makar ka mai mea. Ma voi la e. A tatou le whaalongo, a tatou le a mafia fia neo tatou roto tatou te le la ngona le tala le li. Ngai whapea. I o le wako a inga ia. A ka ola mea ka ika il makiva. Ia le fōka tau New Zealand, o le mea kasi. Whapea, ka ui mako o Australia, o ku foi o le mea kasi. E uma e o so o tu nu o lalangi. Koe foi no le Samoa. Ele I mauar kali. Ele ilo. Na pa ui le me korusfu ona fua. E ongo se fulu onga fua. E se lau onga fua. Ele I fai mai oinga koru, oinga ongo, oinga te lau. When you work, what you hear. Kanga ngalue inga le mea whaalongo iai. Nā na whaalongo le tala leiva mea. Ke le fia katikaleng. O te le fia maua le loto o le kasi kalengi. O ngā tau mai iai. O lae te langona mai le tala le lei. A waku ia te oe. Ele ngofo lima. Wa masangi ia with the mind that works 100%. Alwe whailonga inga, mga all 100%. Hallelujah. Ia le li, ia. E te ngofo le whale, o rangai, e tangata tatu lotu nau mai, o le maki kiwa ia. Kau so engi me ngofo ai. E se le mangai o tangata ke langona le fionga le atua ma pia. Let's get out of this makiwa. E le au leanga sitina. O le whaangoa ngoa ki ngā. Ngā linga vea kupi au leanga. Whaangoa ngoa. Whapena whala tama ia. Ngā au le le ia o single. Au ama mafa le avenga. E wha u. E se me kei kai, le ai, paua wau. Tato te le oi lo atu. Being a father, being a leader of the family. Kids, you have to pray for your parents. Ele manga ia tau kiro ko kou mākua wha ngongoa. O so le fa kula ukala langa o ka ilo ai ko ka ilo se ki alo ko ka malai fa a ma ngayangi le vidi mai a mu lo lima vai le ka ko le a kangia langa lo vala winga ka ilo. So I thank God for my kids. Fa ka ilo fanga so hangi mai ke mai o sana, o te ate ngā o me le whareka oko whaukula oki. Aia, kūlu mō ka ngaka pe ia rusu kaskausang. Atu kere sau tau oki a te uko, ke whangoa po ke vai. Because what would ka mawha lea nganga. I have to lead.
Te mga o ia fia le loko. Ar fia. Fia kala lei fatala to ile tu elo. Au ngi fa se inga ka ko i manatu o mea lalangi. A mau sau mea lalangi, seki. Ai uk fa lango ia. Learn to ask God. Wa o inga tako ke fesili le atua. Is it so right? Mangai yo kala ver salambo. Su e mai lo loto. E ke su e I foi lo loto. Malai fa masingo mai le atua. Menga ese le manuia lo loto le mele o le kalesia le fa masinonga le atua. I thank God for the judgment. The judgment is with the church. E ke ngofo ia o ia ma masingo loa tangata. O le lei e hau masi ki ngā lale. O le lei e hau masi uso lale. A festival hanga le o le tolo lotu. Ai o le fia mai ake hau. E viri le iai. Fa maa ngalo mai ka ika pēr fai. Ule wei le koe loku ai. Ale I'm not saying like me. Langa o te le manga oe. E sau se tangata e le ola. Sa le longa ola. I feel guilty le vai mai akia. Awe au lewa. No lawa kua ka tai lo. Ke lo le leia ka ngaka le o se ki mai akia. E sau lopi o ngai ole. O aula, o ke whamasingo au ia ke au. O ke mga o ia o fia umai tangata. Tangata e toa anga o mai, tangata e toe a o mai, ma tangata e sea o mai. Ai sea, o te manu a ula uloto. Awanga I ma fia loko. Hallelujah. Amen. Wa foi o te tu o masani e tu luma, ku lunga me kai me. E o lesi ka te ku lunga awa ko ala wa mo lang kama I fafo. La e halua I o la ma na yelo no loto ala fa. Pe se me le fia isi. A matalona fa mai. Tu lo loto le tu al fai mal fafo. Me valena, ele fai ngo fia ngo whakangas ka le lead le worship. Aia, o kere manga o eva aitanga ka lai o fafu. Te manga eva aitanga ta ia vivi. Nanga uma e o kere vai lai o fafu. Hallelujah. Awa foi. E ia me to topu le lotu, even the families. I walk out to the wakari. Ele ngo fo le lo lo. O ka mamar kinga. Atonu aku lau kama Malaysia kama fai ku ia halu ele popole ia langa ngakele fa ngawa ai popole oe ma ulel taba martinga pa ko misile fa longo tala tangata foi le wa maliu ngei the biggest church in the world ko leang fa mai langa kala ia kusinga u fai tawai a ke le manga o la vai misi se ko akasi. E ko tiki mirionga lok. Fa pia fe le loto le tangata. Wa voi a fa pe ang o sa uloku le la. E fai mai lo le sia. Alu! Oia ka fia oi. A pia. Sana ngau fai tau yang kusi la kai mi woleva. O sau fai le loto fa pia. Lord Jesus, I need that heart. I don't want to miss anyone that walks out from this church. Kero fa ko kelelo.
ai ato alua se fulu ale loko. Ia o pui ale loko e lua se fulu. So I pray for all of you. That's my prayer every day. It doesn't mean wa okay ai mea uma. Al pui ngā o lo ua loto inga ia whaingo fie o ngā o whaalongo i le tala le lei. Ma o walu ma le pule, ma le mana, ma le poto le atua. All right? Let's close our eyes, please. Into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Sing it from your heart. Into my heart. Into my heart. Come into my heart, Lord Jesus. Come in today. Come in to stay. Come in to stay. Come into my heart, Lord. Puso fasamo. I feel tu leo lo lima ile atoma e toi pese atu iai tato tu live atas I feel mine Patajai mel tau tinonga le nei Yesu Keriso. Haftai lo alofa iata. Tai te fina ngalo. Ia o langona lau tala le lei.
Yesu Keriso. Wa ule nei mo oe. Whawhitai lo sa taulo. O le pule ma le mana ma le poto. O te ola ina ai lo malo le atua. Yesu Keriso. E te whina ngalo ia o manuia. Ia o wiloa. Ma va ai o mata. I mea sili sili wa e whaia. O e saunia mo au. I lo'u ainga. Lo'u olanga. Lo'u valauina. Afta Yesu i lo walo whaia tau. Wa'ule nei mo oe. Amen. Worship Jesus before we go. Tai taman ni tai au, le manoa, whalongo u tangata, mātou whalongolongo I lo whetalai mai. Tai la upu mo I mātou, tai le whalinga, thank you Lord for the revelation of your word. Speaks to us, thank you Lord for the blessings. Mātou te vivi ma mātou whawhitai, lo le lei lo mātou atu, tātou malau whio I manuia. Mātou nunga lo manuia le atua le tama.
Le lofa tu no lo ia Keriso Yesu. Mafutaina I mātou, le nganga pa ia nei o I le whaavavau e whaavau lava atou alalanga whakatasia mene. Atou alala mai lalo whakatai. Tuina atu whele